Hajya hirya mu Cibitoki mu Kiruhura, ibi byose ni ubutare bushorwa bukaguma. Twebwe rero mu Burundi twaba tuvuga ngo turakenye, turakenye, ni uko tutaramenya kwimbura umwimbu w'ivyo dufise. Umwe wese atararaba haza kubona ubutare aca abivuga kugira ngo dutangure gusoroma dushore. Nk'ubu uyu murabona ko ari urwaruka rwaza rwarukana rukanguriye bose ko bodufasha, mwese akora ibishoboka byose gushikaho Uburundi butunga. Ara nk'ubu wewe yararondeye aratora, si ivyo nyene amaze gutora, hari n'ayandi mabuye yatoye, kandi n'abandi babandanya baronderana. N'uwo ari we wese, Murundi wese ahabonye ikintu ni guca akimenyesha. Hanyuma mbe niko kiturinda kurondera ngo abanyamahanga, rega aritwe tuzovyikorera twebwe nyene, kubera iki dufise vyinshi cane bimeze nk'umurima dusoroma, naho umurima uza gusoromwa n'abanyamahanga canke usoromwa na beneho. Mu kurindira yuko tumenya agaciro ka vyose, muga ntitwoba turapfa n'inzara, duca tuba turasoroma ivyo tubonye tugashora. Hanyuma tuzobandanya tumenye tuti itunga ry'Uburundi ryose ringana gute, mugabo turiko turasoroma nyene buke buke dushora.